Birmon Engleng aphan challenge koriji. Jongsi alangli laso asakhi vanthek, laso proof vanthek pulote neli forest board pen amatsi chiri pupi, Birmon Engleng aphan neli challenge lo. Water supplier Birmon Engleng along jongsi sika isi bak neli kechodun dokok a-proof do pulote pen na Birmon Engleng angno amatsi neli, Birmon Engleng angno amatsi neli board chairman ta chi-resign detji lapen party along pen tame, BJP along pen tame chi-ut bubi pu. Nangli chi-ui adom dote non vang, neli along voice record nangli neli along tangka nangdemand lapen tangka neli along pen ko-an nangkepon a-voice record neli non do, lapen media all do, alanglitum aphan non pilap laso voice record. Lasi sir Thekram sir nangli dom do pule non apor nanghong, nelitum 2 hours nanghong ida. Nangli resign ya dom do ada. Jongsi do pute non vang oi. Lahelo final lo. Nangli open challenge mati open challenge vang oi. Nelitum along non ranger ko-ansi tangka nangke-en ma, lapen nangli ko-ansi tangka nanghang ma sob neli mobile along record do, nelitum anuttin along ta do thailo non ke. Ningkan pho throk ladak Birmon Engleng si inutvet si roidetlo ladak. Halaso mohol isivet. Non ke, non ranger akimi kevang pen ladak throksi ne mohol do-etlo. Halaso ke Birmon Engleng si amen men si ladak sangti kanghu. Arnisi si, kom se kom isi si achalan pen si. Hum throksi hum nerkep. Laso angbong pen ako humni. Nini. Achalan pinangji latum aphan. Arnisi angbong isi achalan pen nini pinangji. Laso lo pulote hum krehini hum krethrok hum krephli damjoi. Lasi, halaso a-ot, halaso a-ot adur dokok, lasi, non neli forest board chairman pen mandet pen, halaso abang neli paklem longledet ajoine, lapen forest rangers tame, halaso abang, benchek ajoine, arnisi bichot ajoine pen, alangliphan ta case pi. Lapen moholdar atum all royalty clear, nanglitum non divisional forest office Hamren dam tame check tame, royalty clear, lapen alanglitum illegal si keklem, totally, ranger lapen kiba forest board chairman. Alangli jointed pen 10 years aphi pen up to non an an tame, Harsing Kramsa alangli ranger in charge abang alangli abang tangka kerunglo. Lapen arnivang si tangka runglo je per gari along kiba 300, alangli 300 rung pulote arnisi 40 gari dam, 40 gari dam pulote 12,000 alangli income arnisi, forest ranger Harsing Kramsa. Forest board chairman, forest board, tangla ranger aphan tame. Bonta halaso abang thang a-proof ave. Poisa ke-en ta amuk tabuk pu, pini case ta pilo. Anta Kheroni athana lo. Ta case anta dengde. Athema a-proof masi ave ladak. Ranger nangli poisa ke-en pu a-proof ave. Nangli poisa kecho pu a-proof ave. Ranger aphan ta ne anong pajuno lasi ke. Next arni abang chingkilo kosonlo kam nangmon cheke pulo. Oh, CEM kroikre. Hari kosonlo CEM kroikre pu ma. Netum ke royalty clear. Council pen totally royalty do pensi netum kam klem, genuine si netum kam klem, epilo kroikre pu ma. Alangli abang jongsi kam klemji pute, itum CEM aphan 500 party along, mane, percentage pini pusi alangli, sir Thekram sir ningje. Lake non neli dak de, monit dopik kadang netum supplier atum anuttin ta nangthan thekji. Lasi amat netum abang ningje. Kosonlo Karbi Anglong CEM la-an arleng kethe amonit si ladak party 500 kosonsi nang percentage nangkerung, netum totally kroikre lake. Netum non CEM nangchedamji pu ma lang abang chetherak ma next arni award chelar thang. Oh, CEM percentage ke nangnelo. Non ke matro forest board percentage per gari along 200 si non netum aphan nangrung nangpo. Jongsi la jongsi per gari 200 pipe pulote netum ke sangti keponlo. Gari solang le si alangli sir Thekram sir abang ningje dak. Neliphan inong nangpajunoji ajoine alangli press media ingni pu. Alangli kipu ason ason do, neli komane amen pen poisa kehang. Alang neliphan lakh isi ra suri thomkep apoisa nangpi pu alangli lasonsi kaningje. Lasi neli Birmon Engleng aphan challenge koriji. Sir Thekram sir, hani pini tu nelitum amo along pen 1,40,000. 1,40,000. Cash si bisi ko en, lake alangli abangke lapen kiba bisi bhag, ketiaba ketiaba hala ranger keparong longlong abang, nelitum cash ane available edak pute Google Pay pen sami media tin ode tokang si tokso. Ranger ke dolo lake penang dolo 4-5 lakhs selo ni. Kopi amen pensi? Party si, laso apran mana rung? Party si rung. Jela Sarthe Kramsa abang ke, ahut pen ahut. Sarthe Kramsa ke party lo rung. Party, party, party lo, party si lake 200, 200 si rung. Kong kang ma dam ke lake. Sarthe Kramsa abang ke per trip 200. Oh, hala ta per trip 300, hala abang ke per trip 300. 300. Lasi konat rung lo. Achema. Jongsi alangli laso asakhi vanthek, laso proof vanthek pulote, neli forest board pen chi, forest board pen amatsi chiri pupi, Birmo Ingleng aphan neli challenge lo. Alangliphan neli chini ta chinine. Birmo Ingleng aki-ik ne akelok ne. Aso do ne ave ne amek, hini ne isi ne neli chinine. Ano do ne ave ne neli chinine. Birmo Ingleng pu amonit aphan neli thek athek longle pinla. Lasi Birmo Ingleng jongsi neliphan nane neli poisa, mane amen poisa kehang. Lapen neli 1,30,000 poisa ke-en pu aproman jongsi vanthek pulote, Birmo Ingleng angno amatsi neli resignation chikuri de forest board chairman pen. Alangli jongsi dom do pule nelitum non 2 ghonta dang hong di bang oi. Lapen laso proof along ke nangli angno si nelitum kelo cheng ko la kali pulote. Lapen ladak penang media atum along kele tang dolo laso alam, alangli non chephere tahai lo. Ba, laso alam nang ke ingnek tang tung do he. Alangli la alam ningje detlo koi, kapanglen jonglo bo, nang nang lapen resign mene pusi rat atum ke arju prong lo. Neli pu abang ke neli Birmo Ingleng aso tangti kangpu abang kali. Ladak nelitum Kopili Arong ko-an ningkan ole. Ningkan pho throk ladak Birmo Ingleng si inutvet si roi detlo ladak. Halaso mohol isi ave. Non ke, non ranger akimi kevang pen ladak throksi ne mohol do-etlo. Halaso ke Birmo Ingleng si amen pensi ladak sangti kanghu. Arnisi si, kom se kom isi si achalan pensi. Hum throksi hum nerkep. Lason bong pen ako humni. Nini. Achalan pinangji latum aphan. Arnisi ang ba, isi achalan pen nini pinangji. Lason lo pulote hum krehini, hum krethom, hum krephli damjoi. Lasi, halaso ot, halaso ot adur dokok. Lasi, non neli forest board chairman pen mandet pen, halaso abang neli paklem longledet ajoine, lapen forest ranger sitame, halaso abang benchek ajoine, arnisi bichot ajoine pen, alangliphan ta case pipu. Forest board chairman, forest board, tangla ranger aphan tame. Bonta, halaso abang, thang a-proof ave. Poisa ke-en ta amuk tamuk pu, pini case ta pilo. Anta Kheroni athana lo. Ta case anta dengde. Sitame, alangli ningje dak, jongsi la kechokche a-proof do pulote neli action envekji pusi pu, lasi nelitum hadak a-public kadokave atum demand ke lapu henlo. First ke la Harsing Kramsa, alangli ke thangta kethek ave only IC ranger lasi. Hadak ke, Kheroni along ke area ta ketan lasi lason akethekthe amonit lapen lason amo kevangve amonit abang ke pibedet nangji. Alangli athema forest department ke isi thedung department ako ilitum CM sir aphansi pabodnam asonsi alangli non tengte dambomlo. Athema tangka rum tabret pulote lake, CM pusitame alangliphan kemesen ke arbok beda ipam pusi neli matha. Lasi ako proof, with proof dolo, nanglitum pining me kong son stop news alongsi theklong lapu Sarthe Kramsa ko, kosonsi keklemlo, lapen alangli ilitum theklonglo Team Karbi Anglong ane, Sir Tuliram Ronghang, All Karbi Anglong Development keklem, lapen rat atum alam sa lapen Harsing Kramsa aphan alangli transfer kebiji lapen action ke-enji ke alangli alongsi non apor rat atum inghong kok neli lam je. Pulo pulote hum krehini, hum krethom, hum krephli damjoi. Lasi, halaso ot, halaso ot adur dokok. Lasi, non neli forest board chairman pen mandet pen, halaso abang neli paklem longledet ajoine, lapen forest ranger sitame, halaso abang benchek ajoine, arnisi bichot ajoine pen, alangliphan ta case pipu. Forest board chairman, forest board, tangla ranger aphan tame. Bonta, hala. Alangli Harsing Kramsa, dak nangjoin, aji ding dolang. 3 months dak si dolang. Alangli nangjoin det pen, after nikep aphi, alangli system totally laku. Hadak aphrang phrang kedo ranger lapen hadak klemrap latum forest staff latum pen kadokave a-rule alangli arjuje, alangli a-rule kaselam ke lapu henlo je, moholdar lapen la supplier atum along dumper, per dumper along ranger abang 300 si kedun. Lapen moholdar atum all royalty clear. Nanglitum non Divisional Forest Office Hamren dam pusitame check lam tame, royalty clear, lapen alanglitum illegal si keklem, totally ranger, lapen kiba forest board chairman. Alangli joint date pen 10 days aphi pen up to non an an tame Harsing Kramsa alangli ranger in charge abang alangli abang tangka kerunglo. Lapen arnivang si tangka runglo je per gari along kiba 300, alangli 300 rung pulote arnisi 40 gari dam, 40 gari dam pulote 12,000 alangli income arnisi, forest ranger Harsing Kramsa. Alangli la-an lasonsi keklem bomlo, alangli amethang ke nangchedung unde si Noyon Nayok Warleng aphan, kiba Minoda Bengali oso aphan alangliphan engage si haladak.